Ruhande rwanje, ndikuze nka 60%. Ndabyo ibyo nakoze, Imana yonyine aba ariyo ije kwikorera ibitangaza byayo. Ugerageje kurabona zo. Nka 65%. Murahejeje gukora ikibazo ca leta, mbere cagenze gute? Ikibazo cya leta turashima rwose uko cyagenze, kubera nubwo twe twabona uko tuzoshobora kukimara, ariko uno munsi Imana yabikoze cyagenze neza, nta busuma bwabayemwo. Mbere naho byashika rimwe rimwe ugasanga dutanzwe dutevye, byagenda neza. Ugerageje kuraba ubona ko Ngerageje kuraba, sinovuga neza ari noshika ko, gusa ndabona yuko inusu yo ndashobora kuzoyironka kubera byagenze neza rwose. Leta yerega kuvuga yuko ubu muri kaminuza ari 50 kandi batadusa no kongera, wewe muvyumva gute? Ngo twe ku bwacu twarashimye, kubera igihe kenshi byashika umuntu akaba yifuza kuja muri kaminuza, gusa kubera byagenze nabi wasanga ntashika hirya amanota yahora ku bwa mbere, usanga biramugoye. Ariko ubu unye turashimwa rwose kubw'iyo ngingo bafashe, kandi ni byiza rwose, natwe biratwihimbaye rwose. Ubunya uburuhuko buratanguye kugira ngo mutegure kuja muri kaminuza, mbe mutegura gukora iki? Mbo twe ku bwacu ntabwo ari uburuhuko, ahubwo niyo nzira turonse yo gutangura, ahubwo novuga nko gukora turonka n'ibyacu twoshobora gukora byoroshe, kugira nyene bize bikunde tuje no kuri kaminuza dufise aho twegejeje ubwacu. None nta kandi kamo akantu wobwira abanyeshuri canke abandi? Mbo akamo ka mbere nobwira abanyeshuri, cane cane ko babahejeje, ntibiteho ngo barahejeje ngo canke bagiye mu bintu bisanzwe, ngo bagiye kurya ubuzima, ariko batangure ubwabo, batanguye gukora, bahige iterambere bakiri bato, maze baze bagere kuri kaminuza bafise ishingiro bashingiyeko. Hama abandi nabo bakiri inyuma bagira umwete no gukora rwose, ibindi bizogenda neza. Nitwa Ndahimbaze Lionel, nkaba mvuka mu Burundi, muga nkaba niga i Nairobi muri Kenya. Nkaba niga igisata citwa science biochimie, science de la terre. Hama nkaba navuye hariya nje gukora ikibazo ngaha, ishuri ryaturungitse kugira ngo dukore ikibazo ngaha mu Burundi. Mbega byari bisanzwe bimenyereye ko abanyeshuri bari muri Kenya b'Abarundi baza gukorera mu Burundi? Byagenze gute? Oya, kare ukuntu byaba bigenda, bahora barungika ibibazo hariya, hama ugakorera muri ambasade ikibazo. Yeah. Mbega wasanze ibyo bababajije bisa n'ibyo mwize hariya muri Kenya? Ego, vraiment nico kimwe, ko programme ni imwe. Ego. Mbega uravye ibyo mwababajije, ubona wabonye gute ikibazo? Ikibazo cyari coroshe, muga kuvyerekeye chimie naho ari ukuntu harimo difficulté ntoyi, muga twaragerageje gukora. Ego. Turazi ko muri Kenya usanga abantu bavuga igifaransa ari bake, mbega mwebwe byaboroheye, vyari bimeze gute? Oya, twe bitworohera cyane rwose, byatworoheye kuko aho twiga tuvuga igifaransa gusa, kandi nta kirundi tuvuga. Nitwa Renyobini Habwimpundu, niga troisième langue. Muhejeje gukora ikibazo ca leta, muraho uburenganzira bwo kuja muri kaminuza, mbe mwacakira gute? Muri rusange twabyukiye neza nko mu gisata cacu, ntitwavuga ko byari bigoye, ntitwavuga ko byari bigoye canke byari byoroshe, ariko twagerageje ibyo twari twize, twakoze. Nko ku ruhande rwawe ubona uzoronka? Ku ruhande rwanje, ndikuze nka 60%. Amazina yanjye nitwa Abayubahe Thierry, nkaba ndangije amashuri, nkahora niga mu mwaka wa kane w'inderabigisha. Okay. Murahejeje gukora ikibazo ca leta, mbega uravye ingene cari kimeze, mwe wakibonye gute? Ikibazo cya leta by'ukuri turahejeje kugikora, gusa ukuntu cyari kimeze cyari kigumye kitagumye. Fatiye ku gisata cy'iwacu. Gerageje kuraba nka wewe, ubona uzora nkawe? Jewe by'ukuri ukuntu mbona ibintu, sinzi ko ari uko abandi babibona, nko mu Cyongereza twebwe batubagije ibintu ngira tutari bwigere tubona. Igifaransa nuko Icyongereza tuhejeje gukora, abana bo muri langue dukorana bavuga ati ibyo ni iby'iwacu, ni twebwe twabyize, biri mu ma épreuves yacu. Igifaransa duhejeje gukora, naho nyine batubwira ati ibyo byose biri mu ma épreuves yacu. Maths duhejeje gukora, abana bo muri science batubwira ati iyo situation honyine mwakoze twayikoze mu gice cya mbere, ibyo biharuro mwakoze ni iby'iwacu. Urumva nkaba niga pédagogie, sinumva yonoronka kwe. Leta ireka kuvuga yuko ubu batazongera ni 50 kuja muri kaminuza za leta, ENS cyangwa ENSP na Université du Burundi. Mbega iyo ngingo muyakira gute, muravye n'ivyo mwakoze ngene vyari bimeze? Iyo ngingo nuko ari je sinumva icyo noyivugako, kuko iyo ntiyo ndaba jewe, kuko ndabye ibyo nakoze, Imana yonyine aba ariyo ije kwikorera ibitangaza byayo. Ego. Ubu rero uburuhuko buratanguye. Mbega mutegura iki cyo gufasha abavyeyi? Aha cyo gufasha ababyeyi, uburuhuko nyine butanga, umuntu aba yateguye ibintu byinshi. Ababyeyi tuzobafasha mu byo bazodusaba ko tubafashamwo, ariko hariho natwe ibyo tuzokwikorera, kuko ubu turamaze gukura, nabwo byose dukwiye gutega amaboko ababyeyi. Twarabonye mu minsi iheze abantu bahejeje amashure baca baratabagura impuzu bajyanye nk'ubunya. We nk'umwe mu rwaruka, ubahanura abantu bameze nka kurya, ubahanura iki? Mu bisanzwe abatabaguye impuzu, gutabura impuzu ari umwambaro w'ishure, mu bisanzwe ntibaba bazi agaciro kawo, niko nobivuga. Ntibazi agaciro k'umwambaro w'ishuri. Rero niyo mpamvu icyo nohanura bagenzanje ni uko botangura bakamenya agaciro k'umwambaro w'ishuri. Mbere bagiye kubibona, hariho amaserivisi amwe amwe bahora bakorerwa kubera bambaye uwo mwambaro, ariko ubu bigiye kubakomerana cyane cyane. Nitwa Adnette Gahezagire, nkahora niga kuri lycée Vugizo. En général ikibazo cagenze neza, naho atamwungubura ubura isato. Hari ivyo twatoye, hari ivyo twagerageje, hakaba n'ibindi usanga bigoye. Gusa en général byagenze neza. Mbega mu gisata cy'iwanyu ibyo mwabonye byari bigoye, byari nk'ivyigwa bimeze gute? Physique. Yego. Ntabyo mwari mwarize? Hari ivyo tutari twarize, niyo mpamvu twavuga ko ari physique yari igoye. Ugerageje kuraba nazo Nka 65%. Yego. Leta ihereka kuvuga yuko abanyeshuri bazoja muri kaminuza batazongerwa. Mu minsi iheze bahora bongera ibyo bahora bita cooptation. Mbega muvyakira gute, muravye nyene ikibazo cari kimeze? Ko ari ingingo ya leta, tuvyakira uko leta ibigize. Mugabo bivanye n'ikibazo cari kimeze, ndavye ubw'iwacu muri scientifique, iyo ngingo ntaco itwaye. Muga sinzi nko mu yandi ma section, sinzi uko bo boba babibona. Ku bw'iwacu je mbona ko iyo ngingo ataco itwaye. Amashuri araheze, ubunyi buriko buratanguye. Mbega mugiye gufasha iki abavyeyi? Mugiye kwitwara gute muri make nyuma y'amashuri mugiye kurangiza? Uko tugiye kwitwara, tuzokwitwara nk'indero twahawe ku ishuri, mu gukora ibyo dutegerezwa gukora, mu kutaja mu bintu vy'ibiyayuramutwe, tukabandanya, kuko umwe wese arafise ico ashaka kuba mu buzima. Yego, kandi ico umuntu ashaka aragikorera. Yego. Hari abantu mu minsi iheze wasanga bahejeje bagaca batabagura impuzu, ukamenga amashuri araheze. We aho bagiye nawe? Icambere na mbere, iyo si indero yo mu mico y'Ikirundi. Hama igikurikira, amashuri ni secondaire ibiheze, si kuvuga ko université ziba ziheze. Kandi nimba uwagize ivyo, batoyi biwe nabo bari inyuma ariko aramuraba, bazoca bagira iki? Ego, nico nobahanura, ni bagire indero runtu kumwe bitwara kumwe bahejeje gukora examen mu ishuri, bataca baja gutabura impuzu, bataca bata indero, bagumane ubuntu, kuko ivy'uno munsi biheze ntibisigura ko ubuzima buheze. Ibibazo vyo mu buzima bwose tuba tubikemuye.